chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla majilla mata llutanchikpa uqankichik uqllaykuna pallaykuna kaynata chayaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programa kunan viernes, viernes ña kay semana ratuchalla ripukun viernes 5 de diciembre mallay mama pichqa punchaw diciembre killapiña tarikullachkanchik. Y kaqay kay programanchik chayaykamullachkan riki huktawan kay tutapi willakuykunata qhiparikuykuspa riki wawqichallay panichallay chaynaqa qamkunapaq riki rimakuykullay taytanchikpa sutinpi horanchikpas 8 con 8 de la noche wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa willakuyman simatachkay meta churamunpas llamkakunanchikta a ver. Ma rimariykuna riki wawqillaykuna rimariykuna kunan riki llakiy kachkan Avanza Paispi kaqkunapaq pero manaraq chaymanta rimachkaspa wawqillaykuna pallaykuna kaypi niwanchiktaq riki bueno may llaqtamantataq kay hamun desde distrito de Aparicio Pomares, provincia Yarowilca. Chaymantapuni chayamun queja wawqillaykuna pallaykuna y siempre kachkan kay problema rikaw llaqtakunapi maytaq chay Yaruwillka wak Huánuco lawpi mamallay mama desde Huacaro llaqtamantaraq kay willakuy chayamun chaypi riki kay qasa hapirun kawsaykunata kay runtupara riki aw chikchipara si kay naturaleza riki aw wawqichallay panichallay entonces chayta chaqaya riki aw mana autoridadkuna wawqillaykuna pallaykuna facilta rinkuchu kaypi kaqay kaypi qasarusqan kachkan churaykusunchik ahí está kayna kaynata dejaron riki kay inclemencia del clima y autoridadkuna mana llamkachkanchu riki kaypi kuchuchankunapi lastasqan chay chikchipara chayasqan ya chaykuna kaqay kuchuchankunapi autoridadkuna mana llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna atendichkanchu riki waqay kaypipas papa wak qasachu wak imay wak wak wañukuchkan kawsaykuna wawqillaykuna llakiypaq ari manam formaltachu paramun kay ñuqanchik lawkunatapas justo chaymanta riki hasta rimarisunchik rupay ichaqa rupay nisyu nisyu rupay wawqillaykuna panchallaykuna mana aguantaymi rupay kawsaychakunapas paqway qhawi kuchkan mana yaku kanchu y chayna llaki riki kachkan wawqillaykuna panchallaykuna total riki mana paramuptin huk lawkunataqa pararuntaqma huk lawkunataqa locoruntaqma wak yunka lawta yunka lawta llumpayta atipakuruspan. Riki pa kayna yaku parun lliw, yaku parun, lliw lluqllakuna aparqarin, aw. Entonces, pero kay ñuqanchik lawmanñataq mana kanchu kay Vinchos lawman arriba urqukunata chaypi wak lawkunapiqa kantaqma, kachkantaqma para, pero huk lawkunamanqa manataqma, uray lawkunaman, qichwan lawkunamanchusmi, qichwa alto lawkunamanchus mana paranchu. No sé may lawtich parakunpas, huk lawkunataq panrararanraqma kay pasaq punchawkunapa. Ojalá kay punchaw parachaykamullanman, formalta parachaykamunman hinaspaqa usyachaykunmanpascha. Runtu param ichaqa kay qasam ichaqa kay hikutakamuchkan wawqillaykuna, panichallaykuna kawsayninchikta. Llakiypaq ya chaykuna rikaw llakiypaq wawqichallay. Mana chayllachu, mana chayllachu, chayñataq kay sumaq willakuypas chayarimun, kay parte de imaninchikmi kay patrimonio cultural, naturaleza, chay parte riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy chayamun hinaspa niwachkanchik tarirunku riki wak Moqueguapi tinaqakunata. Chay tinaqakuna riki punta abuelokunapa chay na este kay vino, vino kay uvasmanta, chay vino o aguardiente de uva, más riqsisqa como vino, chayta ruranankupaq riki kay urpukuna, urpu ñuqanchikpa rimayninchik qichwachapiqa rikaw, aunque mistipiñataqmi sutin tinaja, tinaja. Kay urpukuna kaqay achkallay achka wawqillaykuna waknaña qaway. Hayka urpuya kakunpas tuku allpapi pampasqakama, allpapi pampaspachik sumaqta waknana. Imaynatay wak puntata ruraqkupas, puqunanpachik wak allpapi pampaqku rikaw. O machullay machu wak tinaqakuna kaptinchik mejor allpachapi riki hawka kakuq riki mana kuyuchina, mana hawankunapis purinki normal rikaw, imaynatay wak puntata utilizakuqkupas. Chayta tarirunku kay Valle Osmore nisqanpi kay arqueólogos wawqillaykuna pallaykuna machullay machu urpukuna waqay runa say urpukunaqa. Waqay runakunata qhawachkanchik waqtanpi urpu hayra pues wiñaykachunchik kay kaynata kay qhawaychik wawqillaykuna runa say hasta runamantapas mas hatunraq kay machullay machu waqay kay kaypi runa sayachkan yaqa yaqa nay muñekuchinalla urpu qhawaychikqa runa sayay urpu chayta ay kaypi filachanpi suyunpi qhawaychik kaypi suyullaña urpukuna. Chaymi ninku riki kay colonia tiempopi kay siglo XVI, claro, siglo XVI. Chay fichapi riki kaypi ruranmanku kasqa riki chay uvata tarpururqaku chay vinota riki wawqillaykuna pallaykuna waknaña puquchinanku kunan kay qipamanqa riki machullay machu chay aluminiomanta chay perol mankakunañam riki ari rikurqaniraq Limapi warma kaspay chay fábrica cercanpi fabricapim fábrica vinopim llamkaq riki ayllu hinaptin familia Chawayla, saludos para la familia Chawayla de paykuna riki llamkaq chay vina viñeriapi hinaptinmi riki kunanqa machullay machu especialnakunaña rikan fierromanta ruwasqan chaypiña puquchichkanku. Y puntataqa mana chaykuna karachu riki hinaptin wakna urpukunapi riki puquchiqku aknaña urpu suyu llaña pampasqa runamantapas mas hatunraq chayta tarirunku riki wawqillaykuna nichkanku sorpresa y admiración. Especialista historiadorkuna riki kunan qhawachkanku riki experimentowan imaynam kay runa say tinaqakunaqa machullay machu ama kuyuchispa riki pakirunankupaqchu imapaq sumaq sumaq allpachapiraq churasqa kasqa. Wichataqchu kay tiempokuna pasasqanman hina allpa riki huntarunpi, no sé, pero tapasqachakamun kasqa riki. Chay nichkan rikaw imaynataña wak machullay machu urputa ruwakuqkupas ari mamallay mama Kay machulla machukunata imaynata urpu turakuqkupas chay nichkanqa historiadorkunas admiración qawachkanku tinaja de gran tamaño runa sayay runa yaykuspayku akpiq chinkarunki. Cilindropas taksallaraqmi wawqillaykuna pallaykuna imansi cilindropas cilindromantapas mas hatun yaqa iskay cilindro hina. Entonces waqqa haykapa nantaq chay cilindro, si cilindro es 200 nada más, 200 litros, litros ninpi kaspa, entonces como 400, 500 mamallay mama. Kunanqariki modernokuna kachkan tinajakunaqa ya plasticokunamanta fierrokunamanta ruwasqañam rikaw. Entonces kay Moqueguapi tarirunku chay siglo XVI nisqanpi, 1700 chay watakunapi rikaw. Chaypi riki nin chay Arquipas o kay Moquegua Tacna chaysi kasqa puntata Arquipa llaqta wawqillaykuna pallaykuna. Chayllaraqsi chay fecha riki fundaykusqaku Arquipa nispa rikaw. Hinaptin Arquipaman kay Moquegua pertenecera chaymantaña chay qhipata riki independizakuspan kunanqa rikaw región o departamento de Moquegua nisqanña rikaw. Kaypi nichkan pampasqa kasqa riki kay chaki allpapi chay ruyaq allpa chay volcán chay chay volcanpa chay nanya chay uchpan chay chaypi ninku wawqillaykuna pallaykuna. Ari kayta qhawaykuspa ñuqapas admirakurqani qamkunapaq lliwpaq riki admiración kay kaynakuna riki wawqillaykuna pallaykuna ichaqa qamkunapaq manachu. Chayqa ciertopas manapas ninku rikaw. Chayrayku ninku registros históricos, chaypi riki chay vinota ruwaqku riki upyanapaq wawqillaykuna pallaykuna a nivel regional incluso a nacional incluso maykamay apaqku chay vinota rikaw. Kay urqukunamanpas chaymantas qhipiqku riki achkalla achkata ninkumiki. Yachasqanchik kay urpupi riki sumaq sumaqta puqukuq riki chay aqhacha rikaw chay aqhacha chay uvaschamanta rurasqa. Chayñata ninku rikaw chaypim chay puntata chay riki chay destilación de uva nisqanta rurarqaku nispataq famoso pisco, famoso pisco. Chayta kunan riki nichkanku kay volcán Huayna Putina mamallay mama mayraw chay kachkan chay Urbina chay chay sirkanlawpichika volcán Huayna Putina chay 1600 watapi riki chaypi destruirunman kasqa haciendata. Ay, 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 kaypi niwachkanchik wawqillaykuna kaynachata intindichaykusunchik. Chay volcán Huayna Putina nisqan cercanpis kasqa riki kay huk llaqta, huk hacienda, porque chay fechakunapi haciendami. Kunankunamanñam hacienda chinkarqarin riki. Entonces chay hacienda kasqa, chaypi chay bodeguelakuna kasqa. Hinaptinsi chay 1600 watapi chaypi riki ña existirqaña chay hacienda, llaqta runa, uvatamanta riki chay ruwarqakuña aqhakunata, chay tantolla tanto. Hinaptinsi chay volcán puqaramusqa riki chay. Hinaptin chay hacendado riki wawqillaykuna pallaykuna ripukullarqa. O quizá wañururqapas chaypi, no sé imayna, porque chay volcanqa riki altomantam parachimun uchpata riki wawqillaykuna pay uchpa uchpa, entonces justamente chay uchpallatañas tarinku chay botejuelakunata wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay 1600 watapi chay volcán tuqyaruspan riki lliw uchpata parachimurqa. Entonces chay hacendata chinkarachinman karqa hinaspataq pampaykullasqa riki chay uchpanwan chay cenizas de Viña del Sur nin chay sutinchachkanku chay lugarta riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay hatun karqa riki hatun seguramente chay maqtacha uva kakurqa maqtacha chaychik waqnallay machu achkallay achka wak botejuelakuna riki wak urpukuna riki kakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna runa runamantas mas hatun rukunaraq riki. Entonces kayta riki ña cientificokuna tarirunku hinaspa qhawachkanku riki qhawachkanku wawqillaykuna pallaykuna parte de lo que es patrimonio cultural. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kunalla rimasunchik riki. llakiymi kachkan chay Avanza Paispi kunallan rimasunchik. Chayñataq riki chaynallataq a ver, kay Colegio San Juan de la Frontera kay Mollepatapi kachkan chay colegio rikaw. Chaypi apakun chay rendición de cuenta del tayta Charango. Kikinnin Charango, chay Charango insultachkanchikchu. Kikinpas nikunmi charanguito nispa. Waq kakuni charanguito nispa. Entonces, imataq pasakurun chaypi rendición cuenta kasqa riki kay Colegio San Juan de la Frontera nisqanpi auditorionchik kachkan hatun utaq riki kanapi riki ruraykullanku chay pationpi riki especial escenariota riki chay rendición cuentapaq. Pero ichaqa imataq pasakurun no manam kaypi ñuqanchik observanchikchu rendición cuentaqa kananmi autoridadkuna rindinanmi cuentata tanto autoridades regionales, provinciales, distritales y locales, por ejemplo, alcaldes centros poblados kunapas rendición cuentataqa rurananmi, mana paykunaqa rurankuchu. Igual rendición cuentataqa rurananmi presidentes comunales, chay paykunapas igual rindinan cuentata, pero chayqa interno, interno, comunidad ukullapiña anexopi autoridadkuna kan chaypas cambio de juntapi kanan, ima asociacionpi, ima organizacionpis igual kanan rendición cuenta chay. Mana leyraqchu obligasunayki mana rikaw. Pero kay Charanguitopa chay rendición cuenta rurasqanpi imataq pasakurun? Como colegiopi karun hinaptinsi chay presidente de APAFA obligaykun tayta mamakunata. O sea, chay rendición cuenta karun solamente tayta mamakunallawan. Chay APAFA niykurun ya señores padre de familia puntual asistimuychik mana kay alcaldenchik hamuchkan. Mana asistiqa 50 soles de multa. Mana riqa, mana hamuqqa kanqa control de asistencia nisparqa. Kay rendición cuentaman riqa manam obligatoriochu. Principalmente kay alcaldekuna, regionkuna, sino pim yachay munaq, porque informakuyta munaspaqa a través de plataformas informakunki, a través de algún medio de comunicación informakunki, rikaw. No hay problema. Porque kay rendición cuentataq kunanqa riki nichkanmi ley, kay plataforma digital kanñam kunanqa sapa municipiopa, o sea, Facebook nin. Chaypi rikaw imagen institucional transmitimun chaynintakama normal uyarikuwaq. Pero kaypiqa obliganakusparaq wawqillaykuna pallaykuna bajo multa, con control de asistencia, citaykun obligatoriamente. Imaynanpi porque justamente chay hatachanta riki alcalde ruwaykachipan y chay hatachanta ruwachispan riki alabakuspan ay kaytapas ruwarunchik. Entonces por agradecimiento llapachanchik chaypi chaskinanchik con control de asistencia, o sea. Politicatañan kaypiqa rurachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chay presidente de APAFA rikaw. Imaynamá kaynakunataqa rurankichikqa. Chaymanqa riki hukkunapas rinanmi manam APAFallachu. Llaqta runakuna Mollepatapiqa Mollepata 1, 2, 3 hayka Mollepatakamañach kakunpas rikaw urqu waklaw qhipatapas chinkaykuchkanña llaqtaqa. Invasión. Entonces, asistinanku normal rikaw, como mana ancha runa asistiyta munanchu. Porque a veces yanqakunata riki rimanku, aw, hinaptin riki ya chaywanña riki runa kananpaq rikaw. Justamente runa kananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Me parece mal wawqillaykuna pallaykuna riki kay denuncia pública rikunanpaq kay rikuriykaramun rikaw. Estructura escolar nisqantaraq politicanpaq riki kay tayta alcalde ruwaykullan rikaw. Entonces haykapitaq chay kanqa kay a ver kaypi nichkan rikaw. Audiencia está programado para sábado 6 de diciembre. Paqarinpaq. Paqarinsi kanqa chay audiencia. Y kunan riki kay publicaykaramunku porque kay citación kachkan, aquí está, se cita. Ahí hay un documentito, uchuychalla, wiñaykachisun chaytapas citación wawqillaykuna pallaykuna, ahí está citación. Kaypim nichkan Colegio San Juan de la Frontera hamunaykichikmi multayuq nispa kaqay presidente APAFA kay firmaykus citaykuchkan. Chaymi kaypi rimachkan, chaymi chay riki wawqillaykuna palaykuna kay denuncia pública rikachkan, riki mana yanqamantachu, mana alcaldeta harkakuspachu o contraspachu, no, no, wawqillaykuna palaykuna, manam chaykuna necesarioraqchu. Pero manam alcaldepa chay mana allin rurasqantaqa publicankichikchu, pero wawqillaykuna palaykuna allinta ruratinqa siempre publicachkanchik, felicitachkanchik. Qayninpallaqa qurquykuchkanchik chay avance presupuestal nisqanta haykaw avanzachkanku casi al 100% mensual paykunata, 80% chayaqkunata lliw publicaykurunchik rikaw. Mana pipas allin comentariollatapas churamunkuchu ni vistollatapas churamunkuchu. Criticamuqkuna, pero a veces alcalde mana hayparunchu hinaptin criticachaykunchik o rimachaykunchik alcaldeta rika un jalón de oreja tinqa akapakunku yanqaña qiwikachanku wawqillaykuna palaykuna. Ma rimari wawqichallay panichallay ma rimari kay programallanchikpi chayñataq riki chayñataq mallay mama kaypi imataq pasakurun. A ver, no sé, algo ha pasado imagenta mana nanchikchu. Ah, kaypiqa faltaron namiki. A ver. Pedro Castillo, pero aunque ña rimanchikña wawqillaykuna palaykuna, pero yapachaykusunchik nada rimay challataña. Nada rimay challataña. Ah, kaypi fotonta churaykuspanchik, a ver si tenemos espacio para una fotito más. Sí. Ajá. Entonces, wawqillaykuna palaykuna ña nirqanchikña rikaw. Aunque chay enemigos políticos rikaw de Castillo, chay derecha bruta achorada, fujimorismo, hinallaraq chik prensankunapas nichkan rika, este Castillotam sentenciaykunku por corrupto, por golpista, pero kunan chaqa nichkan, Poder Judicial nin manan golpe de estado karqachu. Manataqmi kanchu, manataqmi kanchu chay ruptura de orden constitucional, mana kanchu, o sea, yanqamanta kay Castillota llaqayan. Ha dado la razón, mana atirunkuchu tayta Castillota sentenciayta chiqap huchanmantaq, sino llullallawan por conspiración, o sea, parlakusqanki riki kay golpe de estado ruwanaykipaq, chaymi chay conspiración. Si Congreso, chay congresistakuna hayk'aqta chay parlarqaku Castillota hurqusunchik mama Keikomanta qallaykuspa, kaynata waknata ruwaspanchik hurqusunchik, ellos son los verdaderos conspiradores wawqillaykuna, chaytan ninchik. Kay Corte Suprema niykurun arí, solamente ha habido conspiración, no ha habido rebelión, no ha habido golpe de estado, no ha habido. Aunque prensakuna chay nanchkanchik chay costumbrakurunkuña ari golpista, golpista, golpista nispa hinallaraqmi chayta rimachachkanku, pero chayta churachaykuspapas ari por conspiración nispataqma. Una cosa es conspiración, otra cosa es rebelión, otra cosa es golpe de estado. ¿Ah? Entonces, incluso nichkan especialistakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, especialistakunapas nichkan no hubo orden, ruptura de orden constitucional, por lo tanto, kay pena, o sea, kay cárcelman apaykunankupaq kay sentencianse no tiene validez, wawqillaykuna, pallaykuna, chayna nichkanku especialistakuna. No tiene validez pena de Pedro Castillo. Pero como es una venganza política, entonces chaykunata siempre yachananchik. Imapaq? Porque ñuqanchikpam kachkan makinchikpi chay el poder del pueblo. Chay voto hamuchkanña rikaw, voto votananchik rikaw. Votananchik amaya riki puntakunata hinachu ya sunsukachaspa votachkasunchik, sino con voto con conciencia wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kay Defensoría del Pueblo, Defensoría del Pueblo, manaña llaqta defendeqñachu, sino defensor de la corrupción. Chaysi organismos internacionales wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Ña kay chayarunña kay queja ante Naciones Unidas. Actual defensor del pueblo pinqayman churachkan puntakunataqa yanqallapas disimulananpaq defendeq tukuqraqmi. Pero actual defensor del pueblo Josué Gutiérrez, pay mana cumplichichkanchu funcionninta como defensor del pueblo. Chaysi kunan revisachkanku a nivel internacional. Mana defensor del pueblo independienteñachu. ¿Qué independencia va a haber, pues, wawqillaykuna, pallaykuna, si Congreso akllan defensor del pueblo hinaptin? Congreso parunanmiki. Ima independenciataq kanqa Tribunal Constitucional si Congresotaq churan tribunalkunata? Maypim chaypim chay independencia kanman? Hukkuna churaptin. Nisunchik ya, kay tribunalmanta rimas, porque tribunal ya también es defensor de los corruptos, ¿no? Y corrupto masinta eso defienden, pero runa enemigo político ñataq acusan, rikaw. Delia Espinosallawan qawachkanchik. Delia Espinosa allinmi, Delia Espinosa hurqurunku niykurun chay Tribunal Constitucional. Mientras Patricia Benavides ñataq yanqamantam nin chay Tribunal Constitucional Keikotapas allinta investigachkan chay caso cócteles, chay qullqikunata chaskikusqanmanta chay campañanpaq. Ima nintaq tribunal? Manam chaypiqa delito kanchu, así que chay investigacionta dejaychik nin. Entonces, ima independenciam kanqa kay tribunalpi, kay institucionninchikkunapi, si kay institucionninchikkuna kachkan justamente kay Congresopa churasqan, riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Congresomiki churan. Tenqa Congresomanmiki rinden cuentata. Chaymi kay defensor del pueblo kananpaqqa llaqta churananchik, wawqillaykuna, pallaykuna, a través de cabildos. Igual Tribunal Constitucional chayta churananku, diferentes instancias, por ejemplo, Colegio de Abogados de Lima, diferentes colegios de abogados, diferentes instancias que hay tema constitucional qhawaqkuna, rikaw, incluso llaqta runa. Kunanqa mana Defensoría del Pueblo, kunanqa Congresopa churasqan, Tribunal Congresopa churasqan, kunanqa Congreso churaykun hasta chay fiscalninkutapas, Junta Nacionaltapas. Entonces, ¿qué independencia va a haber, pues? Ya a nivel internacional, ante Naciones Unidas, ya ni siquiera OEA, ante Naciones Unidas chaypi qhawachkanku falta de independencia, falta de transparencia. ¿Ah? Kaypi nichkan ña chaypi qhawasqaña kachkan, ya pinqayman churasqa. Pitaq kaywan yaykun pinqayman? Primero, Josué Gutiérrez, actual defensor del pueblo. ¿No? Pay. Imataq chay GANRI? GANRI. Alianza Global de Instituciones Nacionales de Derechos Humanos. Red Mundial de Instituciones Nacionales de Derechos Humanos. Chay ONU kachkan. Chay nin chay cumplimiento de principio de París. París, Francia, chaypis chayta ruramusqaku. Chaypi nichkan independencia y eficacia para promover y proteger los derechos humanos a nivel nacional, o sea kay Perúpi kaspaqa a nivel nacional, y funciona a través de la ONU, del Sistema Internacional de Derechos Humanos de la ONU. Chayman afiliasqa GANRI. Anchay GANRIM denunciachkan kay Defensoría del Pueblota. Pero kay GANRI denunciananpaqqa kay Coordinadora Nacional de Derechos Humanos paykunapas riki presentaykurun documentota kay Defensoríaqa manañam llaqtataqa defendenñachu. Manañam, manañam cumplinñachu funcionninta. Y chayta chay GANRI hapiykurun, hinaspa chay Naciones Unidasman aparun, chaynampa chay proceso kachkan. Y seguramente kaymanta hamuq punchawkunapi kachkanqa rimay riki wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está el GANRI. Que podemos poner su loguito del GANRI, ¿no? Este es el loguito del GANRI. Chamanchu, chamanchu, chamanchu. Ese es GANRI. Paykunan chay derechos humanos tarikao. Kay kaypi diferentes instancias publicaykaramunku kay asuntomanta. Defensoría del Pueblo en riesgo de perder acreditación internacional. Entonces, Defensor del Pueblo ya no va a servir como Defensor del Pueblo, porque chayna nichkan que Alianza Global de Instituciones Nacionales de Derechos Humanos. Justamente kay derechos humanos respetachinanpaq kay Defensor del Pueblo. Entonces, imataq pasakurunqa kayman natin kay Defensor del Pueblo, aunque hinalla funcionanqa kay Perúpi, pero ya pierde su acreditación. Y ya no va a tener ya como ya manaña a nivel internacional mana serviqña kanqa, porque paykuna qhawachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kay acreditación kasqa riki kay de subcomisión de acreditación del GANRI paykunapa riki qusqan riki chay maypin chay institución kachkan, o sea, base o sede ninchik Ginebra. Entonces, kay Defensor del Pueblo manta discutinqa, kay Defensor del Pueblo del Perú, chaymantas discutinqaku wataman, porque kunan wata riki mana apakunchu, wataman apakunqa chay hatun reunión, pero ña agendasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay derechos humanos mana defendisqanmanta kay Defensoría del Pueblo, por algo se llama Defensor del Pueblo, pues. Llaqtapa chay derechos humanos nin defendiqmi kanan nispa rikaw. Ahí está, pues. José Gutiérrez, por defender al fujimorismo, está malogrando la institución. Igual llaqtanchikkunapa frente de defensa, vamos frente de defensa, chayta yanqacharunku a veces chay presidente tukuspanku. Ay, ima wawqillaykuna pallaykuna chay presidente tukun ya. Entonces ya pierde pues su credibilidad, pierde pues su trabajo, su función. Entonces chay perderon hinaptinqa ya no sirve pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, ya watapaq ña agendasqaña kachkan kay Defensoría del Pueblo del Perú. Incluso Defensor del Pueblo ta ñas anyamusqakuña, señor defensor, iman pasakun kaypi, kaypi, hinaptinsi upa tukuykuspan mana contestasqachu chay observacionkunata. Porque sichum chayta naspan respetachinman riki kay Perúpi hinaptinqa rinman kay contra el fujimorismo, contra el Congreso, pues, ¿ah? Pero entonces, como el Congreso manaña respetanñachu, o sea, como paykunata mana favorecenchu, mana allin ruwasqankurayku, no, hay que retirarnos de la Corte Interamericana, hay que retirarnos de las demás instancias. Chaywan vengakuchkanku rikaw, amaña observawananchikpaq nispa. Por ejemplo, falta de transparencia en elección de Junta o miembros de la Junta Nacional de Justicia. Kay Gino Ríos ta huchayuqta defensor del pueblo churaykun. Kay fujimorismo, kay corrupción defendinanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq ley de amnistía nisqanta kay Perú riki kay Congreso aprobaykun mana chaytapas observanchu. Porque chay comisión kachkan riki Comisión de la Verdad y Reconciliación paykunapa chay churasqan chay chay informe final perikao. Entonces mana ni chaytapas respetachinchu wawqillaykuna pallaykuna kay defensor del pueblo. Así que el abogado exministro de Justicia Eduardo Vega Luna, pay nichkan riki es una preocupación internacional de situación peruana sobre defensor del pueblo. Así que ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna, pitaq kayta churaron kay sasachakuyman. El fujimorismo. Su brazo imaninchikmi kayta, mana brazo político niswanchu, su funcionario práctica, chaytampata nisunchik, su funcionario churakuykunku rikaw, como paykunapaq hina, ahí está pues. Kay problemata ruwarun kay Defensoría del Pueblota, ya está en a nivel internacional. Chaynanta, chay acreditacionninta perdinanpaqña kachkan. ¿No? Kay Defensor Pueblo riki acreditación A, seguramente acreditación A, acreditación B, hecho, C, hecho, no sé, ima calificación niyuqkunaya kakunpas. Entonces, chay acreditación A nisqansi alta calidad de estándares de independencia, eficacia sobre defensa de derechos humanos. Y chay acreditación A nisqanniyuqsi kasqa puntataqa Defensor Pueblokuna llamkasqakus nin. Aunque mana Defensor Pueblota sumaq llamkaqtaqa llaqta defendeqtaqa qawanchikchu. Claro kay llaqtanchikkunapi suceqa rikaw chay informewan ichaqa rikaw llaqtanchikkunaqa yanqallapas pawakachanwan qhawakachakunku ma actual Defensor del Pueblo kay Ayacucho. Pero kunanqa a nivel, o sea, umapi umaya fallachkan wawqillaykuna, umaya mana llamkachkanchu. El gran defensor del pueblo José Gutiérrez paya mana llamkachkanchu rikaw llaqtapaqa, sino ni institucionninkunapapas, sino kay fujimorismopaq, kay congresopaq paykunapaq llamkachkan rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, acreditacionninsi kasqa A, chaytas kunan revisanqaku, e incluso nichkanku podría haber desgradación o degradación chay acreditacionninta bajarunqaku rikaw, -1, -2, -3, incluso suspensión de acreditación. Entonces chaykunawanqa ya kay pinqayman churachkanku riki kay a nivel internacional wawqillaykuna pallaykuna. Pero nichkantaqsa kay revisachaykusunchik quizá kay punchawkunapi kunan ña publicasqaña kachkan, quizá kay Defensoría del Pueblo reaccionaspan llamkaymanpas churakullanqa hinatinqa qunqayta rikaw chay acreditacionninta mantenerunmanpas nichkantaq. Eso depende de Josué Gutiérrez, ¿ah? Chayta ruwayta munan hinaspaqa inmediatamente acusayta qallarinan congresota, acusayta qallarinan chay leykunata riki wawqillaykuna pallaykuna ari puñuchaykusqanima, samachaykusqanima mana yachaywanchik nispa ninmanraq rikaw. ¿Ah? Porque chaypaqsi kanqa riki chay revisión wawqillaykuna pallaykuna. Porque Defensoría de Pueblos defendinan kay primeramente derechos humanos, derechos humanos mana defendichkanchu, chaqay chay ley de amnistía chayta defendinchu. Responsable de prevenir tortura y otros tratos inhumanos, garantizar derechos laborales, sindicales, mana chaykunata respetachichkanchu kay Defensor del Pueblo. ¿No? Kaypi nichkan kaqaya kay documento, no sé, kay documento churaykunapaq allinchu, a ver un poquito, vamos a ver un poquito, vamos a ver si podemos copiar, aquí está el documento. A ver, urachanmanña oh. Urachanmanña, aquí está el documento, aquí está el informe. A ver, wiñaykasanchik maschata. Ajá. Ahí está. Kaypi imatataq niwachkanchik? SK nisqan rikaw chay instancia desde la Secretaría nin rikaw decide iniciar una revisión especial de la Defensoría del Pueblo del Perú en su 47 sesión en 2026. El 1 de septiembre de 2025, Secretaría de SK chaskiykun riki kay documentota nin rikaw de la Coordinadora Nacional de Derechos Humanos del Perú, ¿ya? Coalición de Organizaciones de Sociedad Civil y ONGs que trabajan en defensa y promoción de la educación y derechos humanos en el Perú. Paykuna nichkan riki comunicamos la tercera alegaba la falta de transparencia en elección de los miembros de la Junta Nacional de Justicia presidida por el Defensor del Pueblo. Las comunicaciones también critican la posición Defensor del Pueblo respecto a la ley de amnistía, las restricciones impuestas por Defensor del Pueblo al acceso a los archivos de la Comisión de la Verdad y la Reconciliación, deterioro de las condiciones de trabajo del personal de la Defensoría del Pueblo. Incluido el personal, mama, ¿ah? Incluido el personal. Perteneciente al sindicato trabajador de la institución. Hasta sindicatuntapas waqachichkansi kay Defensor del Pueblo, rikaw. Porque como kay Defensor del Pueblo mana allintachu rurachkan hinaptin sindicatunkunapas riki qaynipakuna parota movilizacionta ruraykurqa, seguramente amenazaykurqa rikaw, quieren movilizar, quieren hacer paro, muy bien, hagan nomás ya. Ripuchakuyta munaspaqa nispa seguramente ni imarqapas imatay ninakurqaku porque mana chayqa ari karqan movilizacionkuna dentro del Defensor del Pueblo, pero chaymantaqa manamiki upallarachinkutaqmi willakuykunata rikaw. Con fujimorismo makinpi riki la prensa, prensa mermelera, y imapas willakuyta riki upallachichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Secretaría SK chay nichkan, a ver, tukuchaykusunchik kay partita, allin llapanta liykusunchik. Secretaría SK riki chaskiykun kay Defensoría Pueblomanta kay 5 punchaw septiembre killapi chaskisqanta, hinaspa nichkan rikaw. Antes del 12 de septiembre de 2025, el 15 de septiembre de 2025, mamallay mama, envió correos electrónicos, o sea, iskay kutita, 12 de septiembre y 15 de septiembre, kamas chaskiykuspal, porque kay documentota chaskirqa 5 de septiembre, hinaspan ahí mismo yariki 12 de septiembre tariki correo electrónico manday con Defensor del Pueblo y mana contestamunchu, hinatis yapatawan yapachaykun 15 de septiembre tawan y manas chaytapas contestanchu wawqillaykuna pallaykuna, chaskinchu manachu upatukuykun simplemente seguramente por este consejo ama chaykunata contestaychu upatukuyku imanawasuntaq haykanawasuntaq ñuqanchik kakunchik Perú autónomo independiente nispa seguramente patronninku rika kay fujimorismo niykurun hinaptin mana contestarqachu rika wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay rika iskay kutita correotapas mandaykamurqa, primer correo y segundo correo de ratificación o recordatorio. Mana ni chaskinchu, ni qawanchu, ni nada. Ari papay chaskiykullani, yanqam chayqa ninchu, nada wawqillaykuna pallaykuna, simplemente upallakuykun nin rikaw. A ver, chayña nini basado en las aportaciones de terceros, kaypi nichkan riki, huk institucionkunapa willamuwasqanman hina nichkan rikaw. En la información pública dispone, así como la falta de respuesta del Defensor del Pueblo, el SK expresa su preocupación por el cumplimiento continuado de los principios de París por parte del Defensor del Pueblo. El SK está especialmente preocupado por las denuncias relativas a la capacidad de Defensoría del Pueblo para desempeñar su mandato de manera eficiente, su independencia y credibilidad percibidas, así como su voluntad de abortar violaciones sistemáticas de derechos humanos, supervisión de las muertes, reducción de espacio cívico, debilitamiento de instituciones y supervisión del Estado de Derecho, libertad de expresión, libertad de asociación, incluido mandato como mecanismo nacional de prevención. Así, a la vista de información que dispone el SK, ha decidido iniciar revisión especial de acreditación de la Defensoría del Pueblo, según el artículo 16.2 del Estatuto de Gangri, con el fin de determinar si sigue cumpliendo con los principios de París. ¿Está? Llapan chay documentota qhawaykunchik wawqillaykuna pallaykuna. Y esa es culpa del fujimorismo, culpa de los golpistas, los verdaderos golpistas no es Pedro Castillo, es el Congreso, chaytaqa yachanchik. Bueno, kay Congresota manaya kay documento seguramente mananqachu importanqachu nigo. Kay enemigo político, o sea, paykunawan mana kuska kay munaqtam, como Betsy Chávez, como Castillo, como Guido Bellido, Guido Bellido mana macha huknin. Entonces, como wakiqkunata ichaqa rika, no, paykunataqa no acusananchik, paykunataqa harqunanchik, paykuna como Vizcarra, como Antauro Humala, no, ellos no, ellos no, no son ñuqallanchik, ñuqallanchik. Hukaqnin institución rimakachanqa, por ejemplo, México rimamun. Kay Perupa riki anyamuspa imaynama chaynataq peruano gobierno comportakunkichik. No, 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 no. Ella mama Sheinbaum es manan kay Peruman bienvenidata qunchikñachu. No, no, na Petropas niykaramun, imaynam wak Perupiq kaykunata rurankichik, chiqa presidentekichikqa Pedro Castillo. No, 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 Petro no es bienvenido en Perú. Ojalá ya kay escapaq riki kay hatun organismo adepto a la ONU, chayta niykullanmanku riki, ONU no es bienvenido, SK no es bienvenido, bienvenido al Perú. Ojalá y niykullanmanku. ¿Ah? Entonces aquí están los golpistas, uyankuta chay mana allin uyachankuta qhawachikuchkanku. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Chayñataq riki kay Rospigliosi congresopi tiyasqanrayku, como congresistakunapaq kachkan chay inmunidad parlamentaria, chayman hapipakuspa facilta rimaykarinku rikaw, chay protestapipas poncho rojo yaykumuchkan kayna wakna Rospigliosipas nin riki, chay mama Delia Espinosata payqa terrukan, payqa kaynan wakna, entonces chaymanta kunan riki kachkan denuncia, chaymanta kay Rosa María Palacios riki nin, congresista kaspachun paykuna insultakunman hawka, chay inmunidadman hapipakuspachun pitapas maytapas qamqa terrukam ninki, qamqa mana allin, qamqa lukam kaynan waknam kanki ninman. Kunan wawqillaykuna pallaykuna kay mama Delia Espinosa denunciaykun, está lleno querella contra Rospigliosi. 1 millón de solesta reparación civilta pagaway nichkan. Ojalá, ojalá wawqillaykuna pallaykuna wakiq congresistakunapas uyarayanankupaq ganarullanman kay Delia Espinosa. Pero depende de nuestros, de nuestros poderes del Estado, porque a veces fiscalpas o juezpas manataq respetachinqachu. Chaytaq ya kachkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaynallataq, ahí está, kaytam nirqanchik rikaw. En Avanza País, yachasqanchik Avanza País miki candidato richkarqa riki kaw, candidato por Avanza País, kay tayta Phillips Butters. Y kunanqa adiós niway, despediway, ña despedikunña como candidato imata ruwaspaya chay piñarachinku kay tayta Phillips Butterta. Ima nispaya aw paypa riki piña piñatukuspan caprichachakuspan tukuyta ruwasparaqmi riki aw lanzachakullachkarqa ayta. 6 de diciembre mandaykun al señor Aldo Fabricio Barreto Rojas, presidencia del partido político Avanza País, direccionnintapas churaykamun de mayor consideración. Sirva la presente carta notarial para informar de decisión de renuncia de manera irrevocable a la militancia del partido político Avanza País, Partido de Integración Social que usted dirige. Asimismo, solicito se sirva tramitar ante registro de organizaciones políticas tal decisión. O sea, se va totalmente de Avanza País, Butters. Manachiki atiyta quykunkuchu riki munasqanman hina kay Butterpata rikaw. O sea, imaya pasachkan porque paypas simisapachataqmi manataqmiki cualquier consciente runataqchu rikaw, humilde runataqchu. Humildad no significa wawqillaykuna pallaykuna sunsuraya, uparaya, no, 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 no. Humildad significa aceptar algunas críticas, imakunapas aceptan chaymi chay humildad. Humilde runam nispa a veces sunsu upa niqchankunata ninchik, manam chaynachu. Ari kay uracham nichkan, agradezco la invitación que me hicieron en su momento de comprender por motivos políticos y posicionales, ahí está, y personales, ya. Por motivos políticos y personales he de alejarme de su institución. A su vez, recuperar mi independencia política a fin de continuar con mis labores profesionales. Atentamente, Phyllis Butters. Ahí está. Tiene su carta. El Taita Butters. Entonces, se va, pues, se va, wawqillaykuna pallaykuna. Mejor kay huknin nachata churaykusunchik, kaypiqa mana kachkan wakna logota churaramunku, hawachaman churaykusun, aquí está. Este es el documento original. Kaqay kay kaymi chay documento kay documentaqa riki nakunam prensañam chay logon churakaramun riki. Ahí está. Kaypi ima nichkantaq Edward Phillips Alexander Butes Rivadeneira malla mama kimsa sutiyuqram kasqa. A Edward Phillips Alexander kimsa sutiyuq kasqa. Butters Rivadeneira DNI DNI ninpas kachkan manan chaykunata qhawasunñachu. Aqaya chaskisqan kachkan aw. 5 de diciembre kunan punchaw presentaykurun chay carta renunciante. Ari ñam kayqa rimasqaña karqa ya qayna punchaw nirqanchikña o qayna punchaw qayninpachu ña nichkarqaña kay taytan Hildebrand en su 13. Butters está en problemas, parece que se va, se va, se va y se va. Chaqay cumplikurun wawqillaykuna pallaykuna. Cumplikurun ña nichkarqaña ña ñuqapas rimarqaniña. Butterqa ya karunchakuchkansi problemapis kachkan chay partidon ukupi nispa wawqillaykuna pallaykuna se va. Kaqay kikin presentaykunña carta renuncianta. Esta carta nota ahí a través de mesa de partes. Ya está con documento, pues wawqillaykuna pallaykuna. Incluso desafiliado nichkan riki, entonces ya no va a haber como candidato, pues. ¿Ah? Ya no va como candidato. ¿Ah? Ya se va, así que Avanza País perdió su candidato y nos va imataña ruranqaku rikaw. ¿Ah? Y seguramente Butter también wawqillaykuna cálculo político rurachkan rikaw, porque pay qharillaña llaqtan llaqtan richkarqa puriq hinatin puniñukuna gracias a los puneños wawqillaykuna pallaykuna. Puniñukunamiki qhariyaramun Punumanta kay Ayacuchoman hamusqa hawka paseakusqa Cuscoman chayarun chaypipas hawka paseakusqa radiokunapi parlakuspara Punuman chayarun chaypi chaqaya qhariyaramunku chaymantamiki kutimusaqmi kutisaqmi Punuta risaqmi huk iskay puniñukuna chay delincuentekuna manam qhariyaramunqachu Punupi riki aw llapanku riki aw los quechuas aymaras nispa sutiwan Phillips Buttertaqa rechazanikum kutiylla kutiramuchunqa qhariyarusaqkum hamuchun huk kaqnin partido chay Limapi kaqkuna por ejemplo Rafael López Aliaga o Keiko Fujimori igual le vamos a votar nispa nichkarqaku chay Keiko Fujimoripas pakan pakanlla rirusqa riki wak Punuta riki fotokunata tomakuruspa Kunupim karqani ñam campañayta rurachkani nispa chayta yacharunku. Imam amam politicapiqa pachaykuta ni runaykuta chay costumbreykuta utilizankichikchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chaytapas riki publicaykamurqaku riki aw. Ahí está wawqillaykuna pallaykuna. Phillips Butter se va. Se va y se va, se va. Chaynallataq mamallay mama kay wañuypas ari kay wañuykuna mana kay Perupichu sino Boliviapi pero peruano masinchiktaya wañurisqaku riki aw. Paymi Alexander Calle Alexander Calle Juárez. Paytas tarirunku riki kay Enconada nisqan lawpi Boliviapi wañusqata. Payta riki secuestradoraku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspas mañasqaku 100,000 soles. 100,000 ya, 100,000, pero 100,000 pues achkachaña riki aw. 100,000 solista pagawayku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ayllunta qayarqaku riki aw, 100,000 solista pagawayku nispa. Hinaptin mana pagarqachu riki aw. Y tumpachkankutaq kay tayta Alexanderqa narcowanpas kuskanchakusqan, posiblemente es un supuesto narco. Y kay wiraquchas kasqa empresario riki aw, empresario kaspaqa riki purikacharqa Boliviapi karqa y chaypi secuestrarachikusqa wawqillaykuna panchallaykuna. ¿Qué tal aw? A veces mana kay Perú llapichu wañuy, huk lawkunapipas wañuy, secuestrokuna kachkasqaya como caso de Bolivia wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kay Acuña, kunariki kay Alianza para la Corrupción. Chay Alianza para la Corrupción perico wawqillaykuna pallaykuna kunan gobiernachkan rikaw kay Fujimorismowan, kay Lapizwan, Avanza Paiswan, Renovación Popularwan rikaw. Incluso ministronkunapas hayka ministronkuna kachkan kunan Alianza para la Corrupcionpaq kimsa o tawa. Aw. Paykunata niykun kay Poder Judicial, tayta Oscar Acuñata, hermano del Alianza para la Corrupción Plata como Cancha. Manam necesariochu prisión preventiva, hina purichakuchun, hina vamos a investigar, ciertochu imaynaya. ¿Ah? Aunque fiscalía nin manam presuchanapunim, ayqirunmanmi, ripukunmanmi, no, no pasa nada, es hermanito de Acuña, es nuestro hombre de confianza, futuro presidente nispakunaraq ninakuchkanku, rikaw, presidente mana ni chayanqapaschu chay Acuñaqa. ¿Ah? Manam riesgo de fuga kanchu, no, ¿para qué vamos a meter preso? No, mentira, yanqa, yanqa, no, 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 nispa uqllaykun, ni carcelaytapas munankuchu kay kay Oscar Acuñataqa. Pero hukaqnin kanman kay contrario al fujimorismo, contrario a este gobierno, ay sí, aw, escaparon, escaparon, no, de una vez hay que meter preso. Hasta congresistakunapas rimakachanmanraq, seguramente kayta intervenichkan wawqichan rika, wawqichan César Acuña y sus políticos wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi riki mana ni presuchaytapas munankuchu kay tayta Oscar Acuñata. Hinalla investigacionnin kanqa, pero chay investigacionninpas rinqa hinallachu. Imaynay ichay pakakuykunqakupas, ichay chinkaykarachinqakupas, aw, o archivarkunqakupas ninchiktari huk rimaypi. Aw, chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakun. Aw, manam justicia kanchu wawqillaykuna pallaykuna, manam justicia kanchu. Ah, bien. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma hora chayaramusqaña, hora chayaramusqaña, chaynaqa ripuchakunaña kachunkunasaq. Tiempo ripuchakusun wawqillaykuna pallaykuna, tumpa pisipasqa kachkanchik rikaw, hamuchkanña rikaw. Batalla de Ayacucho 9 de diciembre. Aw, semanallatañami kaw, falta 4 días. Chaypim actividadkunaya kachkan. Y chaynallataq kay bolivarianos como kay Huayque riki aw, yanqacharun. Bolivarianos kay Ayacuchopi apakusqan mana ancha publicitasqachu wawqillaykuna pallaykuna, kaqpaq mana kaqpaq apakuchkan chay jueves bolivarianos. Ñuqallayqa nirqani allintachiki ruwanqaku, promocionanqaku. Ni yachanchikchu ni bolivarianos apakuchkanchu manachu, ari medallakunataq ganallachkankusa ganaytaqa, pero no está tan publicitado wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta masta averiguachaykusunchik hinaspa a ver imallatapas riki churaykamuswanchik rika kay kay punchawpi rika, pero manam ancha información kanchu chay jueves bolivarianosmanta. Ni kay Huamangapiqa ni allaqa ni arirqakupaschu seguramente, porque no ha habido ceremonia como protocolar, algo así nomás creo. Ay, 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 wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynaqa mas rimari manaña mas rimari kanñachu, ripuchakusunchik ya son 9:05 de la noche. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.